Oigo pouco. Si me pueden dar un poco más de volumen. Mira a cara, vídeo, Sí, está super ben. Bueno, vou botar un ollo a ver como van os votos do xurado. Os tres xa, eh? Noraboa que ten os tres. Margarita está na final de hoxe, ten os tres.